Salut à tous les amis, j'espère que vous allez bien. C'est moi, ça va nickel. Et aujourd'hui, j'ai fait une vidéo sur Animal Crossing. Alors, c'est ma première vidéo sur Animal Crossing et je pense que je vais en faire d'autres. Alors, je vais vous montrer comment dire, par exemple, aller dans des îles hackées et il y a tout plein d'objets. Par exemple, j'ai pu récupérer cette couronne que vous voyez sur ma tête. Une couronne royale. Bon, je sais, c'est un peu le désordre, mais bien sûr, je vais tout arranger dans l'avenir. Alors là, mon île, en ce moment, elle a 3 étoiles. Et du coup, je suis vraiment content de... Enfin, fier de moi, en gros. Parce que je me rappelais, à 1 étoile, je me rappelais, la première fois quand je jouais en gros, et ben, je me rappelais que... qu'est-ce qui s'est passé? Que mon île était encombrée, je me rappelais. Il y avait tout plein d'objets dans les plages, enfin dans la plage on va dire. Enfin dans le sable en gros. Et c'était abusé. Hein. Mais bon là je vais vous montrer comment aller dans une île là. Là je suis en train de mettre, enfin ça fait connexion à internet là. Alors là, pour trouver ces îles hackées, vous devez déjà aller faire un dodo code. Et normalement, vous avez tout plein. Enfin, c'est sur Twitch. En gros, c'est sur Twitch. Vous écrivez Treasure Island. Là, j'ai entré un dodo code. Par exemple, je suis déjà allée dans celle-là ce matin, mais c'est pas grave. Alors là, je suis en train d'écrire le code. Alors normalement ça doit marcher. Oui voilà. Ça a marché pour l'instant. Bon voilà. On attend juste. Et avec un peu de chance, si ma connexion elle bug pas, parce que je sais que tous les jours elle bug, sinon on a une chance d'entrer dans la map. Et j'espère que ça va marcher. Ah ben... Ah. Il y a un problème en fait les gars. En fait le problème c'est que là ils sont en train de faire un truc dans la map. Les créateurs de l'île. Du coup ça ne va pas marcher. Il faut que j'entre dans une autre île. Je vous retrouve quand je suis dans une île. Alors les gars, je suis de retour après des tonnes d'essais. Ça m'a énervé. Mais au moins j'ai pu vous trouver une map. Bon, je vais pas vous donner le code parce que ça sert à rien. Il faut aller sur Twitch, cliquer, enfin écrire Treasure Island et voilà. C'est tout simple et l'application elle est gratuite. Elle est sur Switch, PC, enfin je sais pas sur PC. Je sais pas si l'application Twitch est sur PC, mais elle est sur tablette, sur téléphone. En gros, tous les appareils. À part, je pense, PS4 et tout. Mais Switch, en tout cas sur Switch, il y a. Mais ne regarde. Oh punaise. Ma connexion elle a bugué. Bon ben je vous retrouve et je remets la map. Alors les gars bizarrement ça m'a rien fait. Du coup c'est super. Par contre j'espère juste que ça va pas me faire revenir parce que ça m'aurait vraiment énervé. Enfin le problème les gars c'est... Oh j'espère que c'est pas... Je suis de retour chez moi. C'est vraiment énervant. Bon les gars je vous retrouve quand ma connexion elle bug plus et que je peux aller dans la map. C'est bon les gars, après 30 minutes, j'ai enfin trouvé.
j'espère juste que maintenant je n'aurai pas de crash. Priez pour moi les gars, s'il vous plaît. C'est juste, je ne veux pas avoir de crash. Depuis avant, j'attends et enfin ça marche. Bon, c'est un peu une île claquée, c'est là que j'ai pris parce que j'étais obligée. En fait, c'est juste les gens ils parlaient trop. C'est pour ça que je pouvais pas y aller. C'est juste à cause de ça. Ah, mais je suis content. Enfin, je vais pouvoir rejoindre. Je regarde, je sais quelle heure. Oh, mais oh, je suis trop content. Enfin, ça a marché. Non, franchement, je suis trop content. Quand je vous retrouve, je suis dans l'île. Alors les gars, voici. Enfin, je suis pas encore rentrée, mais voilà. Bon, il y a des bugs de chargement. Mais comme vous pouvez voir, j'ai enfin réussi à rejoindre. Et c'est tout ce que je voulais. Bon, du coup, on va commencer. J'ai vidé tout mon inventaire. Du coup, il ne devrait pas avoir de problème. Ah, enfin, je suis content. Depuis avant, je vais essayer de rejoindre. Et enfin, je peux rejoindre. Bon, il faut juste qu'on attend un peu. Comme ça, je commence à prendre les navets. Voilà. Enfin. Bon, par contre, je sais pas ce que je veux. Je vais commencer à faire une colonne de navets. Attendez. En fait, il y a marqué qu'il y en a 10, mais à cause que c'est glitché, ben, il y a marqué que ça en fait. Qu'on a. Vous voyez ce que je veux dire. Voilà, vous pouvez voir qu'il y a aussi des gens. Alors, j'aimerais bien tous ces outils, enfin ces outils, ces affaires, j'en aurais besoin. Mais le truc que j'en ai plus besoin, c'est les couronnes royales. Et aussi, je vais essayer de faire venir un habitant. Ouais, vas-y. Maintenant que j'ai les 3 étoiles, je vous ai déjà dit. Je pense. Je sais qu'il. Ah mince. J'aime pas quand ça fait ça. Bon, les gars, je vous retrouve parce que. En fait, le problème, c'est que dès qu'il y a quelqu'un qui rejoint, eh ben, ça fait ça. Et du coup, c'est vraiment énervant, si vous voyez ce que je veux dire. Bon, voilà, les gars. C'est cette personne qui est venue. Bon, voilà. Là, on va pouvoir prendre ce qu'on veut. J'ai déjà pris J'ai pris des navets. J'allais dire des neveux. Il faut juste que je parle à un habitant. Et comme ça, il vient chez moi. Enfin, dans mon îlot. Bon, j'ai pas envie de dire, mais c'est juste, j'ai envie d'avoir un habitant là. Normalement, on a un truc. Ah, voilà. Alors, si j'ai la chance. C'est pas grave. Ça marche pas, il n'y a plus de place. Mais bon, c'est pas grave, il faut que. Je pense c'est dans l'avenir que ça va marcher. Les gars, juste, si vous voulez, vous pouvez me dire s'il y a des choses qui se vendent cher. Parce que j'ai commencé le jeu il y a 2 ans, mais
Je joue pas toujours il y a longtemps. Peut-être je vais prendre ces chaises là. Voilà. Bon, c'est juste ces îles comme ça, ils sont nuls. Cela personnellement, c'est parce que comment dire, il y en a pas, on va dire, à l'infini, on va dire. Oh, il y a une Switch. Enfin, deux. Alors, je vais prendre cette Switch. Parce que c'est la Switch de mon frère. Et moi, enfin, ma Switch, elle est pas de cette couleur. Mais ce n'est pas grave. J'allais dire que ça prend pas. Bon, cette Switch, je pourrais la prendre, mais je n'ai pas envie. Qu'est-ce que je pourrais encore? Ah, ça, j'avais besoin, ça. Bon, les gars, moi, je prends des choses, si vous voyez, utiles. Ali. C'est mieux que rien. Bon. Bon, par contre, il faut que ça charge. Il y a tout plein d'objets, mais c'est juste dans ce genre d'île, il n'y a pas, je crois, genre il n'y a pas de vêtements. Mais bien sûr, dans les autres îles, genre il y a tout. Là, il n'y a que des tables. Bon, cette table, je vais la prendre, cette table. Bon, pourquoi ça bouge du temps? Ah, ben, il y a quelqu'un qui vient de partir. Je retrouve. Voilà, c'est bon. Alors, demain, je vais encore faire une vidéo sur ce genre. Mais là, vu que on sera le matin, eh ben, là, ça va être meilleur, là. Ça va être largement meilleur, là. Parce que, au moins, si je pourrais vous montrer dans l'île où je voulais aller, ça serait vraiment bien. Il y a toujours des couronnes royales, des trucs comme ça. En gros, à la fini, tu repars, par exemple, tu les vends, après tu reprends. Ah bah il y a quelqu'un qui est venu. Bon, je le retrouve quand il repart. Quand on va dire l'animation s'est terminée. Les gars, juste pour vous dire que pour aller dans ce genre d'île, il faut déjà le jeu et il faut le online. Mais en fin de vidéo, je vais vous montrer comment on fait pour avoir le online. Alors j'avais le online pendant 3 mois mais c'est terminé. Alors du coup j'ai pris un online gratuit là, celui-là qui est d'une semaine. J'ai pris celui-là. Après vous pouvez prendre un abonnement à 20 €, c'est vraiment pas cher. C'est pour 12 mois. Alors que sur PS4 je sais, si je me rappelle, c'était 100 € normalement. Bon, je me rappelle plus trop, mais je crois que c'était 100 € 12 mois. Après, peut-être ça a réduit les prix. Je ne sais pas trop. Bon, ouais. Mais en vrai, j'espère que ça a quand même réduit les prix parce que je n'ai plus de PS4 malheureusement. Mais bon, c'est pas grave. Mais bon, du coup, là on parle d'un autre sujet, le d'Animal Crossing. Alors, je savais pas qu'il y avait des tasses de café. Alors, les gars, vous pourrez me dire si je sais pas si c'est des peintures, mais si c'est bien ça. Je n'ai aucune idée si c'est bien. Ouais. Bon, après, dans cette île, il n'y a pas vraiment des trucs intéressants. Enfin, peut-être vous allez trouver ça intéressant, mais vraiment, je trouve que c'est pas intéressant. Bon, je prends ça. Parce que j'ai vraiment encore de la place. Donc, je prends ça là. Il n'y a vraiment pas de trucs intéressants là.
À part quelques meubles et tout. Sinon, c'est tout. Hein. Bah, je pense que je vais partir. Je pense. Peut-être je prends juste un casier, peut-être. Voilà, c'est bon. Et bah non, le planche de surf. Peut-être je vais prendre ça. Enfin, je vais prendre 2 fois. Non, pas 3 fois en fait. Bon bah voilà, je pense que j'en ai fini avec cette chaleureuse île. Mais bon, du coup les gars, on se quitte là. Et n'oubliez pas de vous abonner. Salut!